Vafana va ghetto again together. Ni rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto. Since choose wena ka misava leyi hinkwayo, hi cele foundation ya rirhandzu hi ri 2, swiyimo swi ri kona but still tiyisela. Rirhandzu ra hina ri tsakise vakokwani, rirhandzu ra hina ri tsakise lavo tala, ni kumbarise xingwavila matihlweni ya vala. Ka rirhandzu leriwani kwawe separata ende na beja kwawe hambanisa. Rirhandzu ra hina lo ri byala hi ri 2, hi fanele ri cheta thari kula hi ri 2. Rirhandzu ra hina ende never ni ku jikela, leri rirhandzu ri tiye ku fana khumbi ende na ku byela ku halonga ta ri phusha. Hambi ri staka but still ha ri phusha, hambi swi tika ende vhela tiyisela. Leri rirhandzu i ra hina hi ri 2. Rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto. Ni rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto. Wona pepikele mina vele na ku rhandza, ni lavi ku kuxisa n'wana vanhu we le mbilwini. Ni rhandza wena ntsena mabepesa na ku byela, hi fambi kaya ya va makoti we le kaya. Va ri super glue loko yi ta marhela a yi suki, na ro rhandzu leriwani ku ri susa swi ta tika. Mina pepikele ta ku yini mabepesa, ku lo langa vele hasi a hi hina hi ngo ti fambisa. Rhandza wena ntsena mabepesa swi ta tika, na ku susumeta rhandzu leri vhele swi ta tika. Rhandza wena ntsena mabepesa a hi khisi xikwembu hi xona xi hi kotisaka mabepesa. Chuze wena ntsena ka misava leyi hinkwayo, a ku na n'wana handle ka wena mabepesa wa le mbilwini. Ni vona wena ntsena ka misava leyi hinkwayo, mabepesa na ku rhandza i nga vileli ta ku chata. Ni rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto. Ni rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto. Part of my future leyi huma eCube nga na good feelings ka vutomi bya mina, yi ni endla ni feel right ka vutivi bya mina. We stay together hi nge separate, hi tlakukisa rirhandzu hi hlamarisa vanhu, hi xayina bya golidi leyi ndlaku ringe. Hi ta famba bya mali leyi hatimaku, hi ta famba hi polo hi nge khomi tizona, hi ta khoma misava hi nge separate, hi ta tshama hi ri swin'we hi nge phatunuleli. Hi ta khoma misava hi endla bya vomu, hi ta paka bya mali leyi tshameke bank. Rirhandzu ri tlakuka ri famba bya ximatsi, ri famba bya xinene. Va yi bela mavoko, va yi bela makhwela. Ni rhandzile wena ntsena ku hava kwihambaniso, ni vonile wena ntsena ku hava kwisepareto.